Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on se retrouve pour une toute nouvelle vidéo dans laquelle je vais vous montrer 25 bruitages. Donc vous l'aurez compris, c'est la deuxième partie de la compilation de bruitages qui s'affiche juste ici. N'hésitez pas à liker, ça ferait extrêmement plaisir. Je vais vous montrer 25 bruitages. Ceux-là, je vais pas vous mentir, ils sont déjà mieux que les 25 premiers, parce que les 25 premiers, c'était pas ouf. Mais là, je préfère ceux-là. Et pour vos montages ou les trucs comme ça, dans tous les 50 bruitages, ils sont réunis dans un pack qui est dans la description. Vous cliquez dessus, c'est gratuit, hein. Et il y a un petit bouton quand vous arriverez sur le site, télécharger, vous téléchargez, vous aurez les 50 bruitages, vous aurez toute la liste dans vos téléchargements. Donc n'hésitez pas à cliquer sur le lien en description, ça ferait extrêmement plaisir. Et puis moi je vous laisse avec la suite de la vidéo. Donc les gars, si cette vidéo vous a plu, n'hésitez pas à mettre le petit pouce bleu, à vous abonner à la chaîne, parce qu'on arrive bientôt aux 100 abonnés. Parce que pendant l'été, on est les trois, donc mon cousin, mon frère et moi-même. Donc les vlogs, les vidéos, il n'y aura pas trop de gaming, je pense que ça sera plus dehors. Donc mettez la petite cloche, comme ça vous raterez aucune des vidéos. J'espère que cette vidéo vous aura plu, encore une fois. Dites-nous dans les commentaires si ça vous a plu. N'hésitez pas à télécharger le pack, c'est gratuit, hein. Et puis n'hésitez pas à liker. Prochaine vidéo, unboxing de mon cousin, encore une fois, son unboxing. Pas mal, c'est un peu la gamme au-dessus, je vous préviens. Mais abonnez-vous pour ne pas louper ça. Et je vous dis à la prochaine pour une nouvelle vidéo. Allez, ciao ciao.